Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di DGC. Untuk kali ini Mas Bro, kita najur lagi. Untuk spot seperti biasa Mas Bro, sungai-sungai kecil yang ada di belakang kita ini Mas Bro. Kalau melihat sungainya sih kayaknya banyak ikannya Mas Bro, tapi ya kita belum tahu Mas Bro. Dan untuk seruannya Mas Bro, tonton terus Mas Bro. Susah Mas Bro spotnya, banyak kayunya. Aduh. Wah, untuk tempatnya mantep Mas Bro. Banyak ikannya kalau dilihat. Ucol Mas Bro, wanite. Bagah. Oke Mas Bro, setelah kita tadi istirahat sekitar 1 jaman lah Mas Bro, ini waktunya kita lihat tajurnya Mas Bro. Buat makan Mas Bro, masih utuh Mas Bro. Nggak dimakan lagi Mas Bro. Ada utuh Mas Bro. Habis semuanya Mas Bro. Bisa lagi Mas Bro umpannya. Ini masih utuh Mas Bro.
Dimakan mas bro, tapi nggak dapat mas bro. Habis bro. Dimakan ini mas bro. Dapat mas bro, hitam belutnya mas bro. Alhamdulillah mas bro. Dapat lagi bro. Oke mas bro, kita lihat mas bro. Dimakan lagi nih mas bro. Dapat lagi mas bro. Habis umpannya mas bro. Habis umpannya mas bro. Habis itu mas bro. Dimakan lagi mas bro. Dapat lagi mas bro, alhamdulillah mas bro, cukup besar.
banyak kayunya mas bro. Buah bon mas bro. Alhamdulillah mas bro, lumayan besar ini mas bro. Dimakan lagi nih mas bro, sampai nunggu mas bro. Coba mas bro. Dapat lagi mas bro. Alhamdulillah mas bro, stop spotnya mantap mas bro. Dimakan lagi nih mas bro. Nggak dapat mas bro. Ini mas bro, dimakan lagi mas bro. Nunggu lagi nih mas bro. Tuh. Alhamdulillah mas bro, dapat lagi mas bro. Mantap kali mas bro. Alhamdulillah mas bro, dapat gini banyak mas bro. Babon-babon mas bro. Dan oke, terima kasih mas bro udah nonton keseruan mancing hari ini. Dan cuacanya sekarang panasnya minta ampun mas bro. Dan jangan lupa mas bro, like, komen, dan subscribe mas bro, biar kami tambah semangat mas bro buat video yang menarik mas bro. Oke, terima kasih mas bro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.